Witam serdecznie, z tej strony Bartek Popiel. Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo, które widziałeś przed chwilą. Postanowiłem pokazać, w jaki sposób lubię spędzać wolny czas, tak? Akurat dla mnie jest to taniec, dla mnie jest to właśnie tego typu rozrywka. Widzisz, bo właśnie o to chodzi. Nie samą pracą człowiek żyje. Trzeba mieć czas na swoje pasje, na spotkania z przyjaciółmi, na spotkania ze znajomymi, na wyjście i tak dalej. A kiedy Ty jesteś freelancerem, kiedy pracujesz w domu, kiedy jesteś przedsiębiorcą, to jest taka tendencja do tego, żeby pracować od rana do wieczora, tak? Dawać siebie wszystko. Często w ogóle takie mity jakieś funkcjonują, że po prostu trzeba harować od rana do nocy, pić hektolitry kawy i wtedy się osiągnie na pewno sukces, co jest nieprawdą. Niekoniecznie tak musi być. Oczywiście trzeba włożyć wysiłek, trzeba włożyć energię w to. To wymaga dużo pracy, ale trzeba podchodzić do tego rozsądnie. Więc w tym filmiku przedstawię Ci, w jaki sposób ja pracuję, pokażę Ci kilka fajnych trików na to, w jaki sposób zwiększyć swoją produktywność i efektywność podczas pracy. Zaczynamy. Przede wszystkim, jak Ty pracujesz w domu, to musisz mieć odpowiedniego rodzaju nastawienie, musisz mieć odpowiedniego rodzaju mindset, bo prawdopodobnie, jeżeli pracujesz w domu, no to albo jesteś freelancerem, albo konsultantem, albo prowadzisz małą firmę i nie da się jakby tego pominąć, że Twoja firma, wyniki Twojej firmy są ściśle skorelowane z tym, jak bardzo Ty jesteś produktywny. Więc czym bardziej pracujesz produktywnie, tym masz prawdopodobnie większe zarobki. Następna rzecz. Widzisz, jeżeli chcesz mieć więcej efektów takich konkretnych, to musisz przenieść pewnego rodzaju nawyki, które występują w dobrze prowadzonych firmach. W dobrze prowadzonych firmach, w dobrych korporacjach nie ma czasu na zajmowanie się pierdołami, tylko każdy wie, co ma robić i ma krok po kroku wyznaczone zadania, wie, co do niego należy i ludzie naprawdę wiedzą, po co przychodzą do pracy. Nie marnują go na Facebooku czy na innych portalach społecznościowych, tylko zajmują się konkretnymi rzeczami. I jeżeli Ty chcesz przenieść efektywną pracę do domu, to musisz również wynieść pewnego rodzaju nawyki z biura. Jeżeli nigdy nie pracowałeś w biurze, no to albo pracowałeś w takim biurze, w którym miałeś pasjansa na przykład, no to musi to ulec zmianie. Musisz się nauczyć na nowo, w jaki sposób pracować produktywnie. I zaczniemy od czegoś takiego jak prawo wartości. Otóż prawo wartości wyznacza Ci, nad czym Ty powinieneś pracować, a czego powinieneś unikać. I prawo wartości brzmi: wartością nie jest to, co Ty uznajesz za wartościowe, ale to, co klienci uznają za wartościowe. Musisz się przestawić na tego rodzaju myślenie. Musisz patrzeć z punktu widzenia klienta. A co jest wartościowe dla Twojego klienta? Jego interesuje przede wszystkim rozwiązanie jego problemu, jego frustracji za pomocą Twoich produktów, Twoich usług, Twojego kontentu, czy cokolwiek innego Ty ludziom oferujesz. Więc to jest bardzo ważne. Patrz na to, co jest ważne dla Twojego klienta, co rozwiązuje jego problemy, co się dla niego liczy i nad tym spędzaj większość swojego czasu w pracy. Twojego klienta interesują konkretne rzeczy, merytoryka, konkretne rozwiązania, a nie jakieś rzeczy, które są w ogóle dla niego nieprzydatne. Więc musisz się nad tym bardzo mocno zastanowić, co w Twoim biznesie jest dla klienta bardzo, bardzo wartościowe. Natomiast pracując w domu też czasami pojawia się takie myślenie: jestem szefem, tak, jestem szefem, masz brak kontroli, a ten brak kontroli powoduje to, że Ty jesteś często bardziej rozproszony nad różnego rodzaju zadaniami. Czyli Ty masz pracować, ale zaglądasz na maila, za chwilę dzwoni telefon, a za chwileczkę jeszcze ktoś wchodzi do Twojego pokoju, na przykład dostajesz telefon, żebyś coś kupił w sklepie, bo oczywiście jest promocja i już to się nigdy w życiu nie powtórzy, bo to jedyna w swoim rodzaju okazja i tak dalej, i tak dalej. A przez te wszystkie takie zakłócacze Twojej pracy, przez te wszystkie dystraktory, Twoja wydajność leci na łeb na szyję, po prostu jest bardzo niska, no i oczywiście to się odbija na efektach. I teraz przechodzimy do konkretnych trików. Jako pierwszy punkt to jest stara, dobra lista zadań. Przede wszystkim planuj, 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 jeszcze raz planuj. To jest bardzo ważne. Oczywiście wiele osób pisze na swoich blogach, w różnego rodzaju poradnikach, że planowanie się nie sprawdza, bo to jest tylko takie od celu do celu, że Ty się nie cieszysz samym procesem i różne inne takie metafizyczne bajerki. Natomiast moim zdaniem planowanie się sprawdza. U mnie się sprawdza, ja zawsze sobie robię różnego rodzaju plany i te plany realizuję. Jest to dla mnie coś, co naprawdę skutkuje. I teraz w jaki sposób planować? Otóż jak Ty sobie robisz listę zadań, to wybierz sobie 3 zadania, które są bardzo ważne. I to jest tak zwany most important task. To jest strategia, której ja się nauczyłem od takiego blogera Leo Babauty, który prowadzi bardzo fajnego bloga Zen Habits. I Leo właśnie pisał, żeby wybrać sobie 3 zadania, z czego jedno zadanie z tych 3 musi być związane z tym Twoim wielkim kosmatym celem, który Ty chcesz osiągnąć. Bardzo ważne też jest to, żeby to zadanie, to jedno najważniejsze zadanie wykonać jak najwcześniej w ciągu dnia, bo wtedy, nawet jak coś się w ciągu dnia stanie, ktoś do Ciebie zadzwoni, ktoś Cię o coś poprosi, będziesz miał niespodziewanych gości, to Ty i tak będziesz do przodu. Ty swoje zadanie, to najważniejsze, już zrobiłeś. Więc już świat się może walić, tak? Mogą się dziać różnego rodzaju rzeczy, ale Ty i tak będziesz do przodu. I o to właśnie chodzi. Co możesz wykorzystać do planowania? Przede wszystkim Google Kalendar, to jest bardzo fajne narzędzie, bardzo Ci je polecam. Następnie Tom's Planner, to jest taki wykres, w którym Ty sobie opisujesz konkretne zadania, ale także przypisujesz, kiedy one mają być zrealizowane. Ja na przykład całą tą kampanię planowałem właśnie w Tom's Planner. No i oczywiście trzecim niezbędnym i chyba najlepszym mimo wszystko narzędziem jest po prostu kartka i długopis, kalendarz taki papierowy i wtedy sobie planujesz, wtedy sobie robisz zadania do wykonania i tak to wygląda. Następna rzecz to przestrzeń. Ty musisz mieć przestrzeń stworzoną tylko i wyłącznie do pracy, żeby nie zajmować się innymi rzeczami w tym samym miejscu, bo jak przy biurku, przy którym Ty pracujesz, Ty jesz śniadanie, Ty jesz obiad, Ty tam powiedzmy spędzasz czas grając i tak dalej, no to nie jest najlepszy pomysł. Musisz mieć przestrzeń, która kojarzy się tylko i wyłącznie z produktywną pracą. Jeżeli natomiast pracujesz w takim miejscu, no nie masz takich możliwości, tak? Nie masz możliwości, żeby mieć osobne biuro, to skorzystaj po prostu z tej samej przestrzeni inaczej. Widzisz, ja jeszcze całkiem niedawno pracowałem z laptopem w kuchni, tak? Pracowałem z laptopem w kuchni, ale wymyśliłem sobie coś takiego, że jak pracowałem, to siadałem przy tej szerszej stronie stołu, natomiast kiedy jadłem obiad, to siadałem przy tej wąskiej stronie stołu, tak? Żeby po prostu to było w innym miejscu. No i to w jakiś sposób już działało. Kolejna rzecz to rutyna. Siadaj do pracy zawsze o tej samej porze, ponieważ Twój mózg uczy się pewnego rodzaju wzorca i wykonując pewne zadania po kolei, konkretne zadanie, później następne, Twój mózg przyzwyczaja się do pewnej rutyny i bardzo dobrze. Tak naprawdę całe Twoje życie składa się z nawyków i zauważ, że jak Ty cały tydzień wstajesz na przykład o godzinie 6, to nawet w sobotę jak możesz sobie pospać, też wstaniesz o 6, Twoje ciało się po prostu obudzi, no chyba, że w piątek zabalujesz na jakiejś imprezie, ale jeżeli nie, to prawdopodobnie również wstaniesz rano. Tak to wygląda. Tak samo jak się uczyłeś kiedyś sznurować buty, to na początku zwracałeś na to uwagę, a później w ogóle nie zwracasz na to uwagi dzisiaj, jak sznurujesz sobie buty. I to jest bardzo istotne, żeby tworzyć dobre nawyki, produktywne nawyki, które zwiększają Twoje efekty. 4. punkt to delegowanie.
tak szybko jak tylko możesz staraj się delegować zadania na zewnątrz, czy to jest księgowość, czy to jest pisanie tekstów, czy to jest reklama, czy to jest tworzenie stron, chyba że sam się zajmujesz tworzeniem stron, to na przykład pisanie tekstów możesz komuś zlecić, albo jak robisz grafikę, no to kodowanie możesz komuś zlecić. I moim zdaniem ty jako właściciel firmy powinieneś zajmować się marketingiem i obsługą kluczowych klientów, bo nie możesz być jednocześnie kurierem, księgową, grafikiem, programistą, pozycjonerem, sekretarką i tak dalej. Ja na przykład całą otoczkę graficzną tej kampanii, tą stronę, wszystko co widzisz, te co masz teraz przed oczami, stworzyło dla mnie dwóch chłopaków z melonstudio.eu. Możesz sobie wejść na tą stronę, naprawdę odwalają kawał dobrej roboty. Właścicielem tej firmy jest mój przyjaciel Michał Maj, którego serdecznie pozdrawiam, ale oczywiście ta strona by nie działała również bez Marcina, który jest jego współpracownikiem i Marcin jest znakomitym programistą, który bardzo wiele mi pomógł. Ja mu tak długo zawracałem ostatnio głowę, no myślałem, że chłopak mnie znienawidzi, ale cierpliwie wysłuchiwał moich uwag, czytał wszystkie moje maile, no i zrobiliśmy tą stronę, że wygląda tak jak wygląda i spełnia wszystkie funkcje, jakich ja oczekiwałem. Następna sprawa, grupuj obowiązki. Jak ty masz pewne rzeczy do załatwienia, to zastanów się, co ty możesz sobie pogrupować, bo zawsze jak coś zgrupujesz w jeden blok czasowy, to zajmie ci to znacznie mniej czasu, niż gdybyś zajmował się tymi rzeczami każdym z osobna. Przykładowo, jak masz jakieś sprawy do załatwienia na zewnątrz, czyli masz wynieść śmieci, masz kupić chleb, masz coś do załatwienia w urzędzie, masz gdzieś jechać, masz się z kimś spotkać, masz iść na pocztę, wysłać faktury, cokolwiek, to tak sobie to zaplanuj, żeby to zrobić wszystko za jednym wyjściem, żeby nie wychodzić i wchodzić do domu, do mieszkania po 50 razy dziennie. To jest bez sensu po prostu. I tą samą strategię stosuj z mailami. Ja na przykład sprawdzam swoją pocztę 2 razy dziennie i mam coś takiego, że siadam do tych maili, ludzie tam napisali różnego rodzaju rzeczy, no i ja pierwszy mail czytam, odpisuję, bach, następny i zajmuje mi to około pół godziny. Natomiast gdybym sprawdzał maila o 7 rano, 10, o 12, o 15, o 19, 21 i na każdego odpisywał w międzyczasie, który przyjdzie, no to gdybym to zebrał do kupy, to prawdopodobnie zajęłoby to dużo więcej czasu, niż jak to zgrupuję w jeden blok. To bardzo istotne. I tak samo rób z telefonami. Ja też sobie zapisuję, do kogo mam zadzwonić i w jakiej sprawie. Sięgam po telefon i wykonuję jeden telefon, drugi, trzeci, czwarty i mam to z głowy. I znowu wracam do pracy. To jest bardzo ważna rzecz. Naprawdę grupy obowiązki będzie ci się pracowało zdecydowanie łatwiej, zdecydowanie szybciej i na pewno efektywniej. Punkt 5. Power Productivity. To jest bardzo istotna rzecz. O co chodzi z tym Power Productivity? Zorganizuj sobie taki blok czasowy, w którym ty nie będziesz przez nic zakłócony. Zacznij od 2 godzin. I w tym czasie pracujesz tylko nad jedną rzeczą i pamiętaj, żeby nie było w tym czasie absolutnie żadnych dystraktorów. Czyli ty w tym czasie wyloguj się z maila, wyloguj się z Facebooka, wycisz telefon i przygotuj sobie kartkę na pomysły. O co chodzi z tą kartką na pomysły? Otóż widzisz, często też jest tak, że ty pracując, nagle wpada ci do głowy, miałem sprawdzić na Allegro, ile kosztuje ten nowy smartfon. Za chwilę, jutro czy tam pojutrze jadę do Warszawy, muszę sprawdzić pociągi. Miałem zadzwonić do Zdziśka. I ty zaczynasz przerywać swoją pracę na rzecz właśnie sprawdzania na Allegro, na wchodzenie na blogi, na sprawdzanie rozkładu jazdy. A ty wiesz, jak wejdziesz na rozkład jazdy, to za chwilę otwierasz Facebooka, za chwilę otwierasz maila i zamiast wejść do internetu, wiesz, bo to tak, możesz tak sobie tłumaczyć, wejdę tylko na 5 minut, a to 5 minut to się później rozciąga, w nieskończoność. Ile razy miałeś coś sprawdzić tylko na 5 minut, miałeś wejść do sieci na 5 minut, a siedziałeś 2 godziny. No pewnie nieraz ci się to zdarza. Więc chodzi o to, żeby wszystkie tego typu rzeczy wyłączyć i skoncentrować się w 100% na swojej pracy. I tak samo później właśnie jak z tą kartką. Pracujesz, wpada ci do głowy, mam sprawdzić na Allegro, ile kosztuje nowy smartfon. To bierzesz długopis, kartkę i piszesz, sprawdzić cenę smartfona. Masz sprawdzić rozkład jazdy, bierzesz długopis, piszesz, sprawdzić rozkład jazdy i wracasz do pracy. Później się zajmiesz tymi wszystkimi rzeczami, które napisałeś sobie na kartce. Kolejna rzecz, poranne rytuały, to jest bardzo ważne. Ja uważam, że jak ty zaczniesz dzień, tak będzie wyglądała cała jego reszta, więc wystartuj dobrze, wystartuj mocno, tak żeby nie popsuć sobie całego dnia. I to z wieloma osobami, jak rozmawiałem, to okazuje się, że to się potwierdza. To nie jest tylko tak u mnie, że jak na przykład rano nie chciało mi się poćwiczyć, siadałem od razu do komputera, sprawdziłem maila, zacząłem czytać subskrypcję w czytniku RSS, to cały dzień był jakiś rozlazły. Ja tą pracę przerywałem, odwlekałem, coś nie chciało mi się zrobić i tak dalej. Natomiast jak zacząłem dzień dobrze, no to wszystko szło jak po maśle. I teraz moje poranne rytuały są takie, że ja piję 2 szklanki wody, bo podczas ciało się 2 dnia, a jak wypiję 2 szklanki wody, to się zdecydowanie lepiej czuję. Później są ćwiczenia, jakieś pompki, przysiady, jeżdżę sobie na rowerku stacjonarnym, który stoi tutaj. Później sobie medytuję. Oczywiście tu nie chodzi, wiesz, że ja tam odprawiam jakieś mantry, mruczę jakieś tam i tak dalej. Nie, nic takiego. Po prostu siedzę sobie przez 5-10 minut, zamykam oczy i staram się skoncentrować na swoim oddechu. Biorę powolne wdechy przez nos i wydycham powietrze przez usta i tak przez 5 do 10 minut na spokojnie. Wtedy moje ciało się uspokaja, ja się wtedy lepiej odprężam. No i później jem sobie śniadanko, a po śniadaniu zabieram się do pracy. Kolejna bardzo istotna rzecz to są ludzie. Mianowicie widzisz, jak ty jesteś pracownikiem, jak ty jesteś osobą, która pracuje w domu, to jest taka tendencja, że się siedzi przed komputerem od samego rana do samej nocy. Nie zawsze to jest produktywnie wykorzystane, ale po prostu siedzisz przed komputerem. No i wiesz, jak wychodzisz gdzieś do pracy normalnie, no to spotykasz tam ludzi, jest przerwa na kawę i tak dalej, a jak pracujesz w domu, to tego nie ma. Więc zapisz się na jakiś kurs tańca, karate, na gitarę, na siłownię, spotyka się z przyjaciółmi. Widzisz, ja na przykład chodzę sobie na ten taniec, tak, trenujemy sobie breakdance z kolegami, jest naprawdę bardzo fajnie. To, bardzo ci to polecam, żebyś coś takiego włączył do swojego planu dnia. Zobaczysz, że dzięki temu ty będziesz pracował produktywnie, bo wysiłek fizyczny też powoduje, że umysł lepiej pracuje, więc to jest bardzo ważne. Natomiast zobacz, czasami się pojawia taka sytuacja, że ktoś do Ciebie zadzwoni i mówi: hej, słuchaj, może wyskoczymy gdzieś razem na browara, a Ty mówisz: wiesz co, nie, bo mam dużo pracy, nie mogę, a tak naprawdę w ciągu tego dnia przesiedziałeś już 3 godziny na Facebooku, czy na jakimś innym portalu społecznościowym, komentowałeś, oglądałeś jakieś głupie zdjęcia, oglądałeś jakieś dziwne filmiki, tak, i po prostu zmarnowałeś kupę czasu, a mógłbyś całą swoją pracę wykonać 5-6 godzin i mieć resztę dnia dla siebie i na spotkanie z tym kumplem czy z tym przyjacielem. Następna rzecz, nagradzaj się. Nagrody są bardzo istotne. Mianowicie, jak Ty masz wyznaczone swoje cele i Ty je realizujesz, to oczywiście pamiętaj o tym, żeby te nagrody były stosowne do tego celu. Mianowicie, jak Ty miałeś cały dzień produktywny, no to nie wykupisz sobie za to wakacji na Bahama, tak, czy na Majorce. Ale powiedzmy, możesz sobie za to wypić lampkę dobrego wina wieczorem, możesz sobie obejrzeć fajny film albo serial. Jak miałeś tydzień produktywny, to idź do kina. Natomiast jak zrobiłeś coś naprawdę dużego, taki wiesz, 3-4 miesiące konkretnej pracy, to zaplanuj sobie tydzień urlopu, wyjedź gdzieś, zrób sobie wolne, bo to Ci się po prostu należy. Nagrody motywują, ale nie tylko nagrody motywują, bo motywują także kary. Ja uważam, że oczywiście możesz mieć inne zdanie. Nie, kara nie jest złe, bo to tylko trzeba nagradzać za dobre rzeczy, wtedy one będą powtarzane, bla, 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 bla. Nie, to tak do końca nie działa, bo widzisz, jak ja bym przyszedł do Ciebie i bym Ci powiedział: słuchaj, napisz jakiś raport dla mnie na jutro, to jak go napiszesz, to ja Ci kupię pendrive'a.
To by była jedna opcja, a druga opcja by była taka, żeby przyszedł z wiertarką i powiedział: słuchaj, pisz ten raport, bo jak nie, to ci przewiercę kolano. No powiedz, co by cię bardziej zmotywowało do działania. Prawdopodobnie to drugie. Oczywiście najlepiej to tak wypośrodkować, żeby sobie dać jakąś karę, jakąś nagrodę, tak, za to zadanie. I co może być karą? Coś, co dla Ciebie może być karą, dla innych może być nagrodą. Mianowicie możesz się mówić ze swoją dziewczyną, żoną, narzeczoną, chłopakiem, mężczyzną Twojego życia, Twoim mężem, czy kimkolwiek, kto jest dla Ciebie bliski, że masz wykonać jakieś zadanie i jak tego zadania nie wykonasz, to dajesz tej osobie 100 zł. I Twoja dziewczyna czy chłopak na pewno się ucieszą, bo zawsze sobie coś za 100 można kupić. No więc tak się umówcie i wtedy wiesz, jak Ty masz coś do zrobienia, no i Twoja żona czy dziewczyna chodzi koło Ciebie i będzie się pytała: no jak tam, kochani, Ci idzie? Nie, jak Ci idzie Twoje zadanko? I Ty wtedy aż to normalnie jedna, no tutaj czatuje na mnie lisita, żeby tylko miał skubę ze 100. I właśnie o to chodzi, tak, żebyś Ty był zmotywowany, żeby ta 100 została w Twoim portfelu, tak, a jak nie zrealizujesz tego zadania, no to dajesz tą 100, tak, trzeba być uczciwym, jak umowa, to umowa. I teraz co się dzieje? Jak Ty raz wypłacisz taką 100, to uwierz mi, że będziesz się bardzo pilnował. Kolejna rzecz, regeneracja. Pamiętaj, że to Ty jesteś najważniejszym elementem Twojego biznesu. Jak Ciebie nie ma, to Twój biznes często nie istnieje, chyba że masz biznes całkowicie zautomatyzowany, jesteś właścicielem 4 mieszkań i nawet gdyby Ci się coś stało, to możesz żyć z wynajmu przez najbliższe 2 lata. No ja niestety nie mam takiej komfortowej sytuacji, a jeżeli Ty masz, to super, serdecznie Ci gratuluję. Powinniśmy się w tym momencie zamienić i ja bym naprawdę pokłonił głowę i z pokorą przyszedł do Ciebie uczyć się, jak Ty to zrobiłeś, że osiągnąłeś takie wspaniałe rezultaty w swoim biznesie. Dlaczego nie? Więc pamiętaj, że jak Ty jesteś najważniejszym elementem swojego biznesu i jego takim naprawdę, Ty jesteś kluczowym elementem, to musisz mieć energię, siłę, zdrowe ciało i chłonny umysł. Po prostu potrzebujesz tego, żeby tworzyć dla ludzi wartość, żeby dobrze im służyć, żeby robić dobre produkty, żeby robić dobre usługi. Ludzie czują, że Twój biznes Cię pasjonuje, że on przynosi Ci szczęście, że Ty podchodzisz do tego z takim entuzjazmem, to po prostu czuć, ok? To po prostu czuć i wtedy o wiele łatwiej się z nimi komunikować, biznes znacznie lepiej idzie, więc pamiętaj o tej regeneracji, o tym, że co jakiś czas taki totalny reset mózgu jest jak najbardziej ok. To Ci się po prostu należy, żeby lepiej funkcjonować. Takie ostrzenie piły, jak to napisał Stephen Covey w swojej wspaniałej książce 7 nawyków skutecznego działania. I to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania dotyczące produktywności w domu, jeżeli coś Cię nurtuje, jeżeli z czymś masz problem, napisz o tym w komentarzu pod spodem. Postaram się to rozwiązać, postaram się pomóc Ci jak tylko mogę, tak? Jak tylko będę mógł, w miarę swoich kompetencji postaram się pomóc w rozwiązaniu Twoich problemów. Będzie jeszcze jedno wideo i będzie premiera laserowej koncentracji, więc zapraszam serdecznie do oglądania kolejnego wideo.